Niyoreka ngu babaire bamazire amagingo g'okwezi emyezi barikupuraninga ni ryari obu Purezidenti wa Amerika Joseph Robinette Biden Junior araaze omu ihanga erya Russia n'obu emundu orutaro rurikukoya. Ku baashaziremu aha Rwakataano last week, baasharamu ngu now, Orwakataano last week, ngu Purezidenti Biden Junior must be in Ukraine on Monday surprisingly and on unannounced batakirangiriire ngu president ariyo naaza oku mpaha. Decision ekateekingwa aha Rwakataano with the top aides omu White House barikusharamu batyo. Omu nsi yoona bakeeta only abanyamakuru babiri kandi baabaheereza endahiro baarahira ngu tibaine obu baraagambire mpaka bagyenzire na president aha Air Force One ekalandinga omu ihanga erya Ukraine. Nabo bonka batakukimanya ngu nibakugyenda enyonyi ya enyonyi yaaba neetwara president wa America yaaba erimu president wa America nibagyeta Air Force One kandi yaaba atarimu neeba eri enyonyi ene ene nyonyi. Now abanyamakuru bakabarahiza ngu tibaragambire television zaabo Tibaragambire te banyamakuru abandi boona omu nsi yoona mpaka Purezidenti Biden arandingire omu ihanga erya Ukraine. Ku baahikire, abanyamakuru baarahira ngu tibarakigambe. Aha shaaha ya muheru, Purezidenti Biden agyenzire omu gaari y'omwika okumara eshaaha ikumi n'abanyamakuru abo. Abanyamakuru babiri bonka abaatwirwe White House, amaka g'obwa Purezidenti, abagyenzire na Biden babiihireho amasimu gaabo kumara eshaaha ikumi. Ku bahikire omu ihanga erya Ukraine bari aha gaari y'omwika baabona kurangirira Breaking News, President Biden in Kyiv. Kwonka baatugira ngu aha shaaha ya muheru bwanyima y'okukigambaho Orwakataano ngu finally Biden aze Ukraine aha Monday. Kwonka omu White House ensi yoona egume neemanya ngu Biden naaza kuba ari omuri America asimbure omwabazyo aze omu ihanga erya Poland. Bakakikeepinga as a top secret until in the last hours omu shaaha za muheru baabona kugambira gavumenti ya Putin Vladimir Vladimirovich Putin ngu President of the United States of America naaza kuba ari omu ihanga erya Ukraine okumarayo obwire buti na buti so behave. Mutakora enshobi yoona ebaasa kureetera Amerika n'ensi yoona yaamarwaho nuclear. Ahabw'enki? Baaba batagambiire Biden, rather Biden yaatagambiire Putin ninga the protocol ya communication batainformingire Russia, noobaasa kushanga on that day Russia ebaire neeplanninga to overwhelm Ukraine na aerial bombardments ninga cruise missiles oshange na president ahu ari ahu yaaba yaahika yaaba affected. Okwita president wa America orikumwitira omu ihanga erindi it is an invasion, it is an equivalent of an attack on United States of America. United States of America eyekoreire bomu za nuclear, Russia eyekoreire bomu za nuclear, so ensi nebaasa kuruga aha tectonic plate yoona generally ahabwa nuclear abantu bahwerekyerere. Okwetantara ekyo, Abamerika batugira ngu bayinfomingire gavumenti ya Putin aha shaaha z'aha muheru, kwonka n'obu baraabe babinfomingire ngu Biden naaza kuba ari omuri Ukraine okumara obwire burikwingana buti, still okumanya ngu Purezidenti Biden arumire omutima, yaatsiba omutima nk'enkoko erikumira empazi, n'obu abaire ari omu rurembo rwa Ukraine omu rurembo Kyiv, still waaza kuhurira omu background footage ei ndaakureetere, nooza kuhurira air raid sirens, ebiranga kabi. Bomu yaaba enyonyi zaaba nizirabaho ninga cruise missile ninga bomu zoona flying objects, air raid sirens n'ebyoma ebyateirwe early warning systems okurabura abantu ngu hariyo akabi muze omu bunkers deep down under the buildings for safety. So n'obu abaire ari omu rurembo Ukraine still tube nituhurira air raid sirens ziriku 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 zirikugoyinga off okwaratinga abantu ngu there is trouble. So President Biden Joseph Robinette ayegaranzwire omuri Ukraine onu atarangiriire omu rwatu ngu niyo ari, Abamerika baagira ngu eh omushaija ogu Joseph Robinette Biden Junior he is a wonderful leader, he is a committed leader, he fights and strives to make sure that his commitments are achieved. Meeting a war time President Volodymyr Zelensky in Ukraine speaks several volumes that no single word he will speak in Poland today can really get into the neighborhood of that action eki akozire. Reka tubireebye. As President Joe Biden went for dinner in Washington.